West Karbi Anglong arong arak Karbi atum an arecho kedo kethak adim lo. Karbi akhei aron kirim kibipon adim lo. Lasi hako pen kapinchong aron non puthot kapachetak ponthuji aphan bor-ipon bomlo. Lasonsi pini Kronjang Chingrum Amei ahin pen chepatirpi ponsi pinpor arni paman pon. Bangso amei along KCA ameiphu Rupon Sing Teron kechari pon amei along aluhi sarpo aman pen Rongkecho Lindok Dhonsing Teron kachetongdun along manpeng aluhi Karbi arecho Longsing Ronghang lapen MLA Rupsing Teron lapen ongdung alindok po atum chetongdun. Bangso aphi Kronjang Chingrum Amei atum ahin pen pinpor arni aputhak kepachini pon atengke bangso Teron ason anokhum abangke ningkan isi angbong ko-ansi itum kachirung cherek ma, maithai kepachun ponji ma bangso aputhak kachethan chimum abang kenangsot pusi ningje pon rinti. Teron, Kronjang, hedi lo sita nithan pisi nangdun chenglang apot. Pini abangke chetonglo pusi ning arong lo, lapen chetonglo kajuto dolo, lapen dak ke lindok po atum dolo, lapen Teron atum dolo, Dongri pen Habe atum dolo, lapen dak Khesar atum Teron anjok kachetonglo, pen non rat tani tonglo, sote pen pini thanlonglo. Netum Kronjang Chingrum Amei atum Teron pu pu anke netum Kronjang lo. Lasi netum Teron nok throk do, Teron nok throk pen netum ta ne recho do. Netum arecho ke la Rongkecho Lindok helo. Lasi nelitum adeng aphan chipupe pin pen nelitum parents body portion netum Teron pu akur anke Teron nok throk ta isi ta Teron. Milik ta Teron lo, Langne ta Teron lo, Kongkat ta Teron. Teron pudersi Milik, Teron pudersi Langne, Teron pudersi Kongkat pu. Lasi nelitum la kadokave nang Milik nang Langne, ne Kongkat nang lapuson pu chipupe pin na. Itum, erong abang aphan mate itum erecho aphan, sok sang hen thiru these thekum bang kithom nang pusi itum chingvai. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.